Meie agitbrigaadi poolt esitusele tulev absurd fantaasia põiming kannab Eesti poliitiliste ambitsioonide küllasesse ajavahemikku 2006-2016 aastani. Anname edasi Eesti Vabariigi presidendi pressiteenistuse informatsioonilise teadaande. Täna, 17. veebruaril 2006. aastal kinnitas Eesti Vabariigi president parlamendis 8. lugemisel ratifitseeritud riigikaitse muutmise seaduse. Seadus sätestab riigi käsutuses olevate tuumaressursside kasutamise korra. Seaduse kohaselt on igal 18-aastaseks saanud kodaniku õigus omada tuumapead. Vene riigi rööbleid peeni, teeniks saatum riigi tuu.
sõda ikka kostab tango ja kida taevast loidab aatum see. Sa ära kurvasta, et vennad surnud, vaid naira rõõmsalt väike mees. Me maasi rood oli ka selle palvel, et alles jääksid kuuba ja kuveit. Ja talvad silma piiril tööle Moskva, sa naira rõõmsalt väike mees. Leidnud teine teist ja ei loo veel juhu.